O lama twi no phunga se siri thang tongmani wa phaljana hinwi. Patimung khai orono bulaimani ko o thaio. Hai orono simi mili tongo sari ang thepai naimani. Miya phungo bang kiya thepai naikha phaiwi. Pura milijak kun mis kwrwimo. Oro kongsa tongwi oro, oro wngkhai sapkang thang sido. Oro wngkhai sapkang thang. Ang mono bo mili naikha khosawi, mili jotono mili. O jaga rok, thai rok jotono munjak. Mo ki agio, agi, mo hai khe tongmani? Agi mo hai kwrwi sir. Agi mo hai kwrwi. Mo hai tongmaya na? Pura agi mo hai chiko mo. Hingke orono bulai khana ba orono buthar khana hinwi sondo khaio nwng na? Joto sir ang o hajor rogo me kisa pakong naikha kun last maya. Yang rogo maya na? Yang rogo bebak no bolong, mo wngkha lama. Borok himjamani mo wngkha Sikarbari to yang Gopalnagar thangmani lama. Hingke kwthwi mama hwnkhe tola mano na? Kwthwi khe tola masa sir. Turo, turo. Iro mano? Hingke phone kai o jaga mani sa o betha. O bising mano na? Oro kwlaijak? Mo agi kwrwi na? Nai tongnai takhuk tei bukhuk chwngno lamsogo ang Chwngya Tiprasa. Ang tini phai sopaijak mo wngkha Khowai hangkorni Sikari kami hachugo. Hingke o hachugo lai thangnai cha salo, Saturday o oro kaisa patimung wngkha. O patimungno twiwi ang swngno khorsa takhuk. Tamo wngmani oro bahai khe thwilaikha, sabo butharkha, abono kisa. Abo main hwnkhe kok hwnkhe adin sonibar. Go phung 5ta o mane borok bwsai phai wa phalna hinwi. Hwnkhe wa phalna hinwi phaimani prai chini parani borok rok soi sat jona laikha. To bono bui khibi mang hinlai tongphu. Hwnkhe no chini parani borok bazarni kiphilwi kunu phaikhe no oro bokno kwthwi nukha. Kwthwi nukma pore khe no tabuk chwngno thang saikha ta. Go ani lachi poti ani buphayung no bini o bini bukumui. Hwnkhe no thang saikha hwnkhe no chwng phailaikha khachik laiwi. Khachik lai phaikha hwnkhe no bokno oro mang kwthwi mankha chwng. Hwnkhe mankha hwnkhe no chwng pal pal khojalai kun mothe khe nogo kwlangwi tuguri musuriwi bokno chwng kinikha ta nok saro khaio. Sonibar 22 tarikgo mano chwng. Boro thangmani bo puila swngno? Bo puila thangma hwnkhe to bo wa phalnai hinwi phaio. Basebari dige wa kwlangna hinwi phaio. Hwnkhe bini wa khe to wngkha Sukubarni sarigo tanwi ya kwnwi borok, Sukubarni sarigo no tungsai rikha bwlha lama gana o jahate kwlang thangno jat khaiwi. Hwnkhe phung ai khe no borok phung 5ta baji khai no borok phaikha wa phalna hinwi. Hwnkhe chwng borok phaikhe no cherok sapkhi sapkhi hinwi phatra thungya khe lai thangbai kha. Yang twi lai suwi. Yang twi lai suwi. Laisunai rok nukha ta? Laisunai rok nukha. Khlaijak nugo. Mo bahai khe patimung rok wngkha na? Mo patimung hwnkhe to amo kaisa onek khe uansukha. Borok to agi bulaiya, toklaiya, ekdom kaham se borok. Kunu buini manwi bo khokya borok. Kunu buini manwi no larai riya borok. Je o bokno je obo hai khainai rok, jodi manjak khai ba chwng hamjak sukta sa. Kwthwi da, kwthwi khe oro mano. Oro o. Hwnkhe phone khai oro mano. Bohang bolong bisingo dajak. Tei tam tam mankha oro? Oro o chwng sudu bongni noksi mankha, hwnkhe bag kaisa mankha, hwnkhe dulai khai oro boksajak. Tei rang rok tong mankha? Rang khai rang tongo, 500 rang khai maliya. Rang maliya. Rang maliya. Goda bo bomo de? Goda khe mono. Tei kongsa tongmani sapkang thangkha sido. Tei kongsa tongmani sapkang thangkha. Hwnkhe juta rok khe oro tong? Juta rok khe oro mano, oro. Tam khai chajak bo nukhungo bo? Bo eko warok tano mikhon rok phalwi chao, tharok bolong tharok chokwi chao phalwi. Yang twi je thango hinwi samani? Aborok sinijak de bwtwi? Abo sinijak ya ham, chwng sinijak ya. Na phatarni borok, abo je chini somo moton chwng uansuknai mankhe to local ni borok haino khe sono hai khaio chwngbo. Abo se ta mokol bai bo nukya ba, tamo hinwi chongnani. Hwnkhe nwng tising samani je kidney rok, kolsa kwrwi samani abo khe borok rajak de nuk? Rajak ya sir, rajak ya. Pura asa pedang wngjak. Kolsa khe kaham no do, tei kolsa khe pedang wngjak. Bo bumani mari rok abo hai rok thwi bwcham bwcham abo hai rok. Bujak khai to bujak no mari khai kunu maya, sudu kidney simi kisa dus mankha. Hwnkhe mutio kisa dus mankha. khunju twi rok thwi phaio hinwi sa. Thwi khe to phungo no phaikha kisa jaga miya phungo chwng bongno tolai kwlwng yang sikha. Kunu bemar rok to tong bini age? Kunu kwrwi bini sak bong sak ekdom kuchukma rok kunu kuchuk kwrwi lubulumya borok bui hai jinti menti. Bumung tamo bini? Omrit. Hwnkhe bini cherai khwnai rok khorok bwswk? Kunui, bwrwi mamang kunui tongo, cherai chini chikon chiko. Hwnkhe nini tamo kwlai bo? Ani bubai kwlaio asol. Bubai na? Nok bwswk tong yango? Chwng yango, je tongkha chwng nok nwi se, hwnkhe tei bo tongo nok thama yango khai, ayang saka o. Hwnkhe norok police rokno thana rogo ja janokha? Ja nukya kho, ja nukya kho. Ja nukya kho. Rang puisa bo kwrwi hwnkhe rang rok kam nang thangano rok hinwi, aboni uansugwi chwng o kam khailai liya ta. Chini thani rang se kwrwi, tharok se chogwi phal chai tongo hwnkha. Bo wngkoni bising khopjakmo? Mo chwng mo wngkha Khowai Champar Nutun Merkabai Sikari romjak tamo. Sikari na? Sikari. Nini bumung tamo khungsa? Sanjit Debbarma. Nwng khe tamo khai? Ang kunu khaiya, ang ba the henta mikhon rok tano somoi somoi tharok chogo, gandhi rok tan phalo mikhon rok. Hayung sakao borok munisoni o borok hinjaknai rokno dabukni o jorao mal mata swk phano se dam kwrwi kha. Phung ai kheno mo hai kwbangma bwtharlaimani toklaio, hasi chawi thwio, mo hai kwbangma koktwma rok chwng nugo. Phiyaba tinini o koktwma hwnkhe kisa juda. Chwng saimankha bongni bisingtwi khwnawi wa phaljakna thangmani phung 5ta o aichukgo. Phung ai khe hwnkhe yang khamani bororok huk khai chanai rokbo tongo, yang twi thanglai sok phaio. Sakani bororok hwnkhe yang hati rogo thangnai rokbo tongo. Phiyaba o bwthar thani, mo hai patimungo tini borok muniso hinjaknai rok nukya phano, kintu o saka tongnai Kaitor bole nukhlai tongo. Mo hai khe je bwtharnai bo salsa ya salsa majaknai. Hani bulam kwrwi takhurok bukhurok borok thanai. Hani bulam kwrwi biyango kharwi yoknai. Lwi toktwino sebwi mwtai rok le bwthar ya takhurok bukhurok. Mono thwinaisa Omrit Debbarmani wa berajak tongkho. Thwijaknai Omrit Debbarmani nukhung nok. Yang khai bongni lama yang. Nini bwsai je bwtharjakmani no twiwi. Abo nini bwsai na bui bai de bwtharjak khna na sak sak wng da kono mungsa ongkor wngwi thwikhe na bo bahai uansuk na? Emne bo khe to rw bwrwng je sabo sajak ya. Bo khe to tam jani wng ba, ama hai wngkha. Emne age rok khai bokhorok mihima rok bo kwrwi, luma rok bo kwrwi bini sago. Hwnkhe bo se at kaisa bus thana thangma se bo amai hotasa bono kwthwi mano hwnkhe. Hwnkhe norok khe tabuk bui bai da bwtharjak khna hinwi da uansuk, bo bahai uansuk? Emne khe to ang khe ani bwkha kaitor bui bai bwtharjak khna asa khaio. Bo kwthang pora pora bus thangmani bo tamni lama oro mone thang thwi tongna ba. Hwnkhe aboni ta mokol mokol yak bai yak bai maya. Mokol mokol romlai maya. Tabuk tamo hinle chwng mono hinwi sompai sai mansinani. Hwnkhe nok nukhung rogo bazar thanani swkang kono walai suklai abo hai rok kono to tong? Kwrwi, kota pha walaijak kwrwi, ani bwkra bo tongo, direct buphano. Baba no tongo. Hwnkhe abo bo dino wngkha nini mangkho thwimani, nini chwla thwimani? Sonibaro. Sonibaro na? Oh, hwnkhe tabuk nwng je norok kono thana rogo joto janokha ba angkho khada khaikha? Thana kaito janok ya kho. Janok liya? Oh. Kwthwino kwthang khai manliya hinwi ba tei tamno khaisina rang puisa rok bo kwrwi hinwi ba. Ang bo bwrwi ja boro aji manya mano. Ate hinwi no saliya ta. Oh. Nwng no bo tamo para? Moda. Mokha Sikari. Sikari bari na? Nini bumung khe sa? Ani mung Rosna. Nwng oro phaimani sal bwswk wngkha? Oh. Nini nwslani nogo? 14-15 din rok wngkha na. Ki walaijak rok, abo hai rok, kebo tu? Bo walaiya, o dino walaiya, thulaiya, kaham kwrwng, sarba mai chai khe thulaiya chwng, kok thulaiya. Nukhung nogo walai? Bo walaiya. Chuak bo pana kotor, sabo kotor manya borok. Bo no phai, tuksa lainsa tubu nang phaiyo, masa tam nai jakha ta. Aswk. Bui bai de bwtharjago hinwi uansuk na, bo bahai khe thwikha hinwi uansuk sala? Tobe bui bwtharjago, ani bwkha masa bui bwtharjago. Porman bwtwi mankha, latha kongtham mankha aro. Teda. Hwnkhe mwtwio bari mankha. Teda. Hwnkhe tei the kok, abo sote kok. Chwng tei khainai kha, lito twi sepjak. Oh. Abo thwithu bo. Bo ma thwiba kamo. Naikha tengra lito naiba sepjak. Ang kok khe abono. Thwinai khe nini bwsla da? Ani bwsla. Para hwnkha hwnkhe boro? Ani para da. Wngkha Kolanpur. Oh, hwnkhe boro o chamiti tongphaio? Kaijak tongphaio oro.